Foire Agricole ass dëst Joer e speziellt, en duebelt Event zesumme mat der LUGA. An am Kader vun der Luxembourg Garden Ausstellung, Urban Garden Ausstellung, gëtt et natierlech och vill Felder, déi een hei ka kucke mat Planzen drop, Demonstratiounsfelder. An ëm déi bekëmmert sech d'ASTA. D'Chrissi seet eis éischtens elo wien d'ASTA ass an zweetens och wat der do alles kënnt gesinn. Jo, majo, ech mengen hei ass de Kameramann, dee mech iergendwéi bësse sicht. Hallo, ech sinn hei. Hei am am Maisfeld. Jo, mir sinn heibannen. Ah, do kënnt en. Jo, mir sinn hei matzen am Maisfeld mam Philippe Thirifaille. Schéine gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Maja, Dir sidd hei am Kader vun der LUGA mat der ASTA. Jo, genau. Maja, mir sinn hei am Maisdemonstratiounsfeld vun der LUGA. Am Kader vun der LUGA huet d'ASTA de 25 Abrëll hei Mais geséint. D'ASTA ass eng Verwaltung vum Landwirtschaftsministère an de Service de la production végétale ass zoustänneg fir Fudderplanze wéi Mais a Gras. A mir wëllen de Leit bësse weisen, wéi de Mais hei wiisst. An jo, wéi ee gesäit, wiisst e ganz gutt. Wéi gesäit dat aus? Gouf wéini, also der sot elo wéini dat ugeséit gouf, hutt der dann iergendwéi do gehollef am Sënn vun bësse ge, also Waasser dobäi oder wéi, wéi gëtt dat alles, wéi, wéi wiisst dat? Also deen ass mat der Maissetzmaschinn ausgeséit ginn an dunn hu mer en am Fong e bëssen, bëssen ugedüngt a mir hunn en awer net genat, well et hei op der Fläch net einfach méiglech war. Wou huele mer d'Waasser hier? An hien ass am Fong esou vun Natur aus esou hei gewuess. Maja, an Der hat schonn eppes gesot vun hei ginn et männlech a weiblech an an do sinn ech och e bëssen, ech sinn do net esou ganz behollef. Wat ass dann zum Beispill hei uewen? Hei uewen, dat ass den, hei uewen, dat ass de männleche Bléiestand. Mir si lo hei an der fréister Zort, déi mer hei ugeséint hunn. Dat heescht, deen ass lo an der Bléi. An dann hei ënne setzt de Kolwen dann eben un. Dat heescht, de Polle fält herno vun uewen hei ënnen drop op d'Fiedem. An da gëtt de Kolwe bestäubt an da bilt sech den, bilde sech d'Kären deen Ament aus. An dat hei kann een alles hei um Feld kucken. An Der sot awer och, et wären zwou verschidden Zorten. Also mir sti lo hei genau tëscht zwou verschidden Zorten. Dat heescht, zu menger Rietser ass eng ganz fréi Zort, déi fänkt lo an der Bléi un. Déi direkt lénks niewendrun, dat ass e bësse méi eng spéit Zort, déi ass nach sou just net an der Bléi. Do kënnt de Fändel, wéi ee sou schéi seet, réischt. A mir hunn am Ganze 5 verschidden Zorten hei ugeséit, dat heescht vu ganz fréi bis ganz spéit. Ma gi mer dann eng Kéier raus kucken, wéi dat vu baussen aus gesäit, well hei fillt een sech e bësse wéi am Dschungel iergendwéi. Gëtt een an d'Gesiit geschloen. Sou, dat der och gesitt, wou mer hei stinn, dat wann der dat wëllt kucke kommen, huch, sou, wann der dat wëllt kucke kommen, da kann een dat och ganz gäre maachen. Ech gesinn, hei sinn och iwwerall Schëlder, wou dann bëssen Informatiounen drop stinn. Maja, genau, all Schëld steet fir eng Zort. Dat heescht, do steet eng kleng Beschreiwung vun der Zort, den Numm vun der Zort, all Zort huet jo säin Numm. A ganz lénks steet dann ebe lo déi fréisten Zort, déi éischter fir d'Éislek geduecht ass, unzeséinen. A ganz hanne kënnt eng spéit Zort, eng ganz spéit, déi éischter fir déi Gonschtlagen am Guttland geduecht ass. An do gesäit een ebe och schonn an der Entwécklung, datt déi nach net esou wäit ass wéi déi éischt. Majo, ech mengen definitiv derwäert eng Kéier kucken ze kommen, eng Kéier derduerch ze lafen. Hunn ech och nach net esou oft gemaach, muss ech soen. Dowéinst, ech soe villmools Merci an domadder zréck an de Studio bei dech Camille. Villmools Merci Christian. Jo, d'Maisfeld vun der Lëtzebuerger Landjugend, d'Jongbaueren, déi sinn natierlech e bësse jalous op deen dote Mais. Si hunn hiren net gedüngt, mee duerfir hält deen awer och méi laang, well dee wäert ongeféier am Moment esou héich sinn. Dat heescht, do kënnen d'Kanner sech virun allem dran austoben an E puer Woche wann et nach bësse reent, muer soll jo scho bësse Ree kommen, wäert deen dann och esou héich si wéi deen, dee mer elo gesinn hunn. Mee d'Maislabyrinth ass definitiv e Wee hei op d'Foire Agricole wäert an och duerno bis den Oktober.